UNP Rebel MP Dayasiri Jayasekara told Debrief that a group of 25 UNP parliamentarians have decided to sit independently in parliament if the UNP's leadership fails to settle the internal party crisis. Jayasekara stressed that he will not desert the party. ඒ ව්‍යස්ථාපිත ඒකාධිපතිවාදයට එරෙහිව ක්‍රියාකරන ශක්තිමත් විපක්ෂයක් අපිට අවශ්‍ය ලබන වෙලාවක් තියෙනවා. ඒ නිසා විපක්ෂයේ ප්‍රධාන පක්ෂයේ විදිහට අපිට මේ අර්බුදය සඳහා යම් කිසි ශක්තිමත් ව්‍යාපාරයක් ඒ වගේම ආණ්ඩුවට එරෙහිව දැවැන්ත බලවේගයක් උදා ගන්න පුළුවන් ශක්තිමත් වැඩපිළිවෙළක් අපිට අවශ්‍ය ලබන වෙලාවක් තියෙනවා. ඒ නිසා පක්ෂයේ අර්බුද සමනය කරගෙන ඒ සඳහා මුහුණ දෙන්න අවශ්‍ය කටයුතු කරන්න ඕනේ. දයස්රි ජයසේකර මන්ත්‍රීතුමාට මම අද උදෑසන මං කතා කළ ඇහුවා මේ ස්වාධීනව සිටීම පිළිබඳ මේ ප්‍රවෘත්ති කුමක්ද කියලා. දැන් එතුමා කිව්වා එතුමා එවැනි අදහසක් ප්‍රකාශ කළේ නැහැ. එතුමා මේ ප්‍රතිසංවිධාන ඉක්මනින්ම සිදුවිය යුතුයි කියන අදහසයි ප්‍රකාශ කරේ කියලා. මං හිතන්නේ දයස්රි ජයසේකර මන්ත්‍රීතුමාට එවැනි පීවරක් ගැනීමට සිදුවේ කියලා. එතුමා ඉන්නේ අපි එතුමත් අපිත් එක ස්ථාවරයක ඉන්නේ. අපි එතුමත් සමග 18 වෙනි සංශෝධනය සම්බන්ධව එකට වැඩ කරා. එතුමා ඉන්නේ පක්ෂයේ වෙනුවෙන් අපි ඉන්නේ පක්ෂයේ වෙනුවෙන් ඒ සියලු ප්‍රශ්න විසඳා ගත හැකි. A string of UNP MPs crossed over to the government to support the 18th amendment to the constitution, which paved the way for President Mahinda Rajapaksa to run for a third term when the next presidential polls are scheduled in 2016. UNP's leader Ranil Wickremasinghe is blamed for poor leadership and dwindling public support at successive elections. The main opposition UNP hit back at Sarath Fonseca over his remarks against the UNP's behavior over the 18th amendment to the constitution. Sarath Fonseca mattuma lage tiena yam kisi ounge nonamena suru gatiyak ounge tiena. ඔවුනුත් ඉදාන ඉන්නවා ඔවුන් මේ රටේ ඉන්න ප්‍රධානම පක්ෂය කියලා ඉතින් එහෙම කල්පනා කරන්න බෑ එක්සත් ජාතික පක්ෂයට පාර්ලිමේන්තු මන්ත්‍රීවරු 60 දෙනෙක් ලැබුණා ඔවුන්ට ලැබිලා තියෙන 7 දෙනයි ඉතින් අපිව නටවන්න බල්ල නටවනවා අර නැට නටවනවා වගේ අපිව නටවන්න අමාරුයි එහෙම ඔවුනුත් දැනගන්න ඕනේ යම්කිසි නම්‍යශීලීත්වයක් ප්‍රකාශ කරලා අපිත් එකට එකතු වෙලා වැඩ කරන්න හැම ගන්න තීන්දුවටම ඔවුන් විවිධ තීන්දුව తీරන ගන්නකොට ඉතින් ඒකත් ඔවුනුත් දැනගන්න ඕනේ අපි කොහොමද වැඩ කරන්නේ කියලා එහෙම අපි සූදානම් නැහැ උන් කියන කෙන විදිහට වැඩ කරන්න අපි ඇති වෙන්න උන් එක වැඩ කරලා ඉතිහාසයේ පාඩම් ඉගෙනගෙන තියෙනවා. ඒ නිසා සරත් වංශක මැතිතුමත් දැනගන්න ඕනේ විපක්ෂෙත් එක්ක එකට එකතු වෙලා වැඩ කරන්න. ඔහුට තනියම කල්පනා කරනවා නම් ඔහු මේ තනියම ඔහුට සටන් කරන්න පුළුවන් කියලා ඉතින් ඒකත් වැරදි. කට පරිසම් කරගෙන වැඩ කරගත්තොත් හොඳයි කියලා මම හිතන්නේ. මොකද ඉතිහාසෙත් එතුමා කරපු කතාවල ප්‍රතිඵල තමයි දැනුත් භුක්ති විඳින්න ඉන්නේ. At a press briefing held Wednesday at the parliamentary complex, DNA leader Sarath Fonseca blamed the main opposition UMP for not doing enough to block the 18th amendment bill. දැනට විපක්ෂයක් හැටියට ශක්තිමත් ප්‍රතිපත්ති නැහැ අපට. ඒකයි කියන ප්‍රශ්නය කරන්න අමාරු දෙයත් ඒකයි. මේ තත්ත්වයට අනිත් විපක්ෂය ඉන්නේ නැත්නම් ඒක එකගතාවල් වලට එන්නේ එක්සත් ජාතික පක්ෂය කැමති වුණොත් ඇතුලේ තියෙන ප්‍රශ්න බේරගෙන දැන්ට ඒක ඇතුලේ තියෙන ප්‍රශ්න රටේ තියෙන ප්‍රශ්න වලටත් වඩා ව්‍යාකූලයි. ඒ ඔක්කොම බේරගෙන එක්සත් ජාතික පක්ෂය ශක්තිමත් වුණොත් විපක්ෂයේ තියෙන ප්‍රධානම පක්ෂය මම හිතන්නේ විපක්ෂයේ ඉන්න අනිත් කට්ටිය ශක්තිමත් වෙ ඉන්නවා අදිස්ත්‍රාණයෙන් වැඩ කරනවා ප්‍රතිපත්ති වල එල්ලිලා ඉන්නවා හෙල්ලෙන්නේ නැති. තුනෙන් දෙකක ශක්තියක් තිබුණ නැහැ නේ රජයට. ඒ தත්ත්වය ඇති කරගත්ත විපක්ෂයේ තිබුණ යම්කිසි දුර්වල හේතුන් නිසා විපක්ෂයේ නායකයින් වෙනවු යම් යම් දුර්වල ඒක අනුගම දිසානායක මහත්තයා විස්තර කරා. ඒ දුර්වලතාවය මත නැගලා රජය ඒ ශක්තිය ලබා ගන්නවා. President Mahinda Rajapaksa today visited the Kathrugama sacred city to get the blessings of Mahasangha headed by Kirivehera Chief Prelate Venerable Aluthwava Soratha Thero. Later, the president made offerings to God Kathrugama and proceeded to a mosque nearby. The construction industry is calling for an inter-ministerial committee to better coordinate and speed up official procedure for property development. There are so many prime sites identified for development, but none of these sites are ready for development. There are no proper soil investigations done. There are no proper EIA environmental impact assessments done. No
you know, it's a complicated subject because you have to get so many approvals. And a developer is not going to hang around in Sri Lanka just because there is a site. Because when you go to get the site, you can't get the site. Wickremasinghe was speaking at the opening of the ExCon 2010 exhibition organized by the Chamber of Construction Industry at the Bandar Naika Memorial Exhibition Center. The exhibition aims to enhance capacities and competitiveness of the domestic industry and facilitate stakeholders to build linkages with service providers overseas. Sri Lanka Cricket issuing a statement rejected accusations against Sri Lankan cricketer T.M. Dilshan and his teammates. The statement followed reports by some foreign media on alleged corruption and match-fixing charges against T.M. Dilshan. Reports allege Dilshan to have met a bookie at a nightclub during the 2020 World Cup tournament in England. The Met Department says there will be showers at several places in the western Sabaragamuwa and central provinces and in the Gaul and Mathura districts. Thundershowers will be fairly widespread during the afternoon and night. There may be temporarily localized fairly strong winds during thundershowers. The public is requested to take precautions to minimize damages caused by lightning. You can now follow Debrief on YouTube, Twitter, and Facebook.